datang kepada semua pelajar. Hari ini kita akan belajar mengenai tata bahasa, yaitu kata nama hidup dan kata nama tidak hidup. Objektif pada akhir pembelajaran terdapat 3, yaitu murid mampu menjelaskan maksud kata nama hidup dan kata nama tidak hidup. Kedua, murid mampu mengenal pasti sekurang-kurangnya 8 daripada 10 contoh dengan tepat. Dan yang ketiga, murid mampu membina 3 ayat gramatis menggunakan kedua-dua jenis kata nama. Kata nama mempunyai maksud, yaitu perkataan yang merujuk kepada nama orang, haiwan, benda, tempat atau perkara. Kata nama terbahagi kepada 2 jenis, yaitu kata nama hidup dan tidak hidup. Kata nama hidup merujuk kepada kata nama seperti manusia atau hewan yang bernyawa. Manakala kata nama tidak hidup merujuk kepada benda, tempat, tumbuhan, konsep atau perkara yang tidak bernyawa. Mari perhatikan gambar raja di hadapan. Gambar raja pertama menunjukkan gambar 2 orang dokter. Dokter merujuk kepada kata nama hidup. Manakala gambar raja yang kedua menunjukkan seekor kucing. Kucing merupakan haiwan dan tergolong dalam kata nama hidup. Pokok pula adalah sejenis tumbuhan. Ia juga tergolong dalam kata nama hidup. Komputer merupakan benda yang tidak bernyawa. Bermaksud, ia tergolong dalam kata nama tidak hidup. Kereta turut tergolong dalam kata nama tidak hidup. Dan yang terakhir, buku. Buku tidak bernyawa, bermaksud ia tergolong dalam kata nama tidak hidup. Apa itu kata nama hidup dan kata nama tidak hidup? Dalam kata nama hidup, bagi contoh manusia adalah guru, murid, dokter, polis, dan jurutera. Manakala bagi hewan pula kucing, burung, harimau, gajah, dan ikan. Dalam contoh kata nama tidak hidup adalah seperti objek. Objek-objek seperti buku, komputer, kereta, meja, dan pensel, seperti gambar raja yang telah ditunjukkan sebentar tadi. Ini merupakan jenis-jenis ayat. Contoh jenis ayat yang pertama adalah ayat penyerta. Ayat penyerta digunakan untuk memberikan atau menyalurkan maklumat. Contoh ayat penyerta adalah guru sedang mengajar. Yang kedua pula adalah ayat tanya. Ayat tanya digunakan untuk bertanyakan sesuatu benda. Contohnya, di manakah guru saya? Bilakah guru akan datang? Begitulah. Yang ketiga adalah ayat perintah. Ayat perintah merupakan ayat arahan, suruhan atau larangan. Contoh ayat adalah tolong angkat kerusi itu. Tolong merupakan ayat suruhan. Yang terakhir pula adalah ayat seruan. Ayat seruan merupakan menandakan kejutan atau perasaan. Contoh ayat adalah, wah, cantiknya bunga itu. Di setiap ujung ayat seruan haruslah mempunyai tanda seru. Ini merupakan salah contoh. Ini. Seterusnya adalah analisis ayat. Analisis ayat digunakan oleh para pelajar untuk mengenal pasti predikat, subjek, dan objek. Contohnya, ayat pertama, Siti sedang membaca buku. Siti merupakan subjek, di mana Siti tergolong dalam kata nama hidup. Predikat pula adalah yang menjelaskan ayat tersebut, yaitu sedang membaca buku. Bagi objek pula adalah buku. Buku merupakan tergolong dalam kata nama tidak hidup. Ayat pertama merupakan jenis ayat penyerta. Yang kedua, jangan ganggu kucing
Subjek merupakan kucing, yaitu kata nama hidup. Bagi predikat pula, ganggu kucing itu, jangan ganggu kucing itu, menerangkan bahwa kucing menerangkan bahwa larangan agar tidak mengganggu kucing. Objek tiada. Jenis ayat ini merupakan ayat larangan. Dan ayat yang terakhir adalah guru itu sudah mengajar. Guru itu merupakan subjek, yaitu tergolong dalam kata nama hidup. Bagi predikat pula yaitu kata kerja, predikat pula yaitu penjelasan bagi ayat adalah sedang mengajar. Objek tiada. Ayat ini tergolong dalam kata nama jenis ayat penyata. Contoh kata nama hidup apabila digunakan di dalam ayat. Bagi kategori kata nama hidup, ayat yang pertama adalah guru mengajar di dalam kelas. Guru merupakan kata nama hidup. Yang kedua, kucing sedang tidur. Kucing adalah kata nama hidup. Polis mengawal lalu lintas. Bagi kata nama tidak hidup pula, buku itu sangat tebal menandakan. Buku menandakan kata nama tidak hidup. Baiklah, untuk pengetahuan lebih lanjut, kita akan melakukan aktiviti. Para pelajar diminta untuk scan QR di hadapan untuk melakukan aktiviti. Imbas QR di hadapan untuk melakukan aktiviti. Aktiviti ini akan dilakukan selama 10 menit sahaja. Mana-mana pelajar yang gagal untuk menyambung soalan ini akan dikenakan penalti. Baiklah, kita akan memulakan aktiviti sekarang. Di sini kita boleh melihat dapat melihat cara pelajar-pelajar menyambut soalan dengan betul ataupun salah. Ini pula merupakan
setelah menyambung soalan tersebut. Kita dapat memperhatikan bahwa segelintir pelajar tidak menyebut beberapa jenis soalan. Kedua pelajar lemah pada soalan ketiga, yaitu ini. Ayat manakah yang menggunakan kata nama hidup dengan betul? Pelajar gagal menjawab soalan ini karena keliru dengan kata nama yang diberikan seperti ibu memasak nasi di dapur. Kambing tunggu. Di sini kita dapat mengetahui di mana pelajar lemah untuk mengenal pasti mengenal pasti kata nama yang digunakan di dalam soalan. Dan akhir sekali, untuk sudut refleksi, kita akan menggunakan Padlet untuk mengumpulkan untuk maklum balas para pelajar. Para pelajar diminta untuk mengibas QR di hadapan. Kita dapat melihat para pelajar ini pause dulu kan? Di sini, pada akhir pembelajaran, pelajar akan memberi maklum balas terhadap aktiviti dan pelajaran yang telah dijalankan. Para pelajar diminta untuk mengibas QR di hadapan. Kita dapat melihat beberapa perkara yang kita dapat melihat maklum balas yang ditulis oleh para pelajar di sini. Para pelajar diberikan masa selama 10 menit untuk menulis dan memuat naik ke dalam imbasan QR sebentar tadi. Kita dapat melihat maklum balas oleh para pelajar. Pelajar yang pertama
menyatakan bahwa saya dapat memahami lebih mendalam apa itu kata nama hidup dan kata nama bukan hidup. Yang kedua pula merumuskan bahwa saya sudah memahami tata bahasa yang Cikgu sampaikan, yaitu perbezaan benda hidup dan tak hidup. Kegunaan monomolas dapat digunakan untuk menambah-baikkan lagi proses pembelajaran. Ia juga digunakan untuk para guru mengetahui di mana para pelajar lebih memahami dan di mana kekurangan yang harus diberikan lebih banyak lagi perhatian. Setiap pelajar mempunyai pemahaman yang berbeza. Oleh itu, maklum malas amatlah penting untuk menjadikan proses pengajaran lebih mudah, lancar, dan berjaya. Itu sahaja untuk pengajaran hari ini. Sekian daripada saya. Terima kasih.